Nga tuviire mu bulango bwa bakama baife, tulina ekibuuzo kyaife eky'olwaleero. Kikoba nti lwaki abasaadha ennaku dhino baswire inho obuvunanyizibwa bwaibwe, baleka abakazi bafuka ba single mother, baleka abakazi batandika okukola. Eira abakazi tibakolanga, nga abasaadha n'abakola, batuleetera ekyokulya, buli kyoyenda nga bakireeta. Wakitegeera? Bakola nti abaire abakazi titwalya nkoko, aye leero tulya. Aye ngeki omulamwa gwene guli nti lwaki abasaadha baswire nga obuvunanyizibwa ensangi enaku dhino? Ensonga eyo nze nga nze njibona nti lwaki abasaadha baswire obuvunanyizibwa bwaibwe, nkuba nti oba butenda kukola. Nga abakazi tibenda kukola. Aa, abasaadha tibenda akola enaku Eh, dhino. Mukwano, nga kitegeera. tibenda akola batya? Abasaadha tibenda akola. Omuntu oli mwagana atyaime bwawe ali kuba lwali. Anti olibone singa nti aba tayenda kukola, wena ndikulesewe wena tiwandiwulire bubi, ate nga iwe okola obashegere. Abasaadha awo lwaki kankobe kino, like ow'embuzi oba fraga, nti lwaki baswire ino obuvunanyizibwa? Abakazi timwefaako nga abakazi. Abakazi ebiseera ebisinga mida tubone ife nga ife kati nga nze naddala rich, anti nze anirira. Omusaadha kyetaga oba ng'oli waka weekola kuwanirira waboneka kwoti ninze, wekigere. Ayiwe omukazi, olwokuba nti osibye waka, amabeere toleeze, oli awo oli kufaanana bibe, wekigere. Omusaadha yabona nga nze anirira nze, wekigere, yaba abakazi muba bakyafu. Abakazi timwenda kweyonda, wekigere. Abakazi timwenda kukola, ate nga omulembe guno gwakukola. Onansonyiwa okwogera kino. Era abasaadha abali eyo munansonyiwa okwogera kino, baluwera abo. Ni bwe weekolaku n'oba ng'oyaka oti itaala, abasaadha booboneze kye benda. Kitegeera obukodo bwamufuukira obukodo. Iwe omuntu aigema 2000 dhali kulekera nga akameza aka. Olibona omulembe guno gwa mpankuwe. Ah, oba Rashid, ah. Enaku dino okidi lwaki tubaayo twategekera abasaadha baife bu surprise birthday, biki biki, bakigere. Omusaadha obwo n'omulaga nti akola, tajja kumanirira. Nze Aye abakazi mwenda mube waka olele engalo, olikyegere nga like kankobe nti iwe olwokuba nti bakuwasa, oidi nti olina kubwako okuuma ewaka. Abakazi enaku dino tulina okola, tunirire, oboneko ku bulungi. Ebyokubaawe nga timwenda kukola n'ebibaleetera obuvunanyizibwa bungi, oli kuzaala kulala kulala, wekigere. Ate nga enaku dino bakukoba batukoba nti abaana ba gavumenti, aye enaku dino ozaala abaana bosobola. Omusaadha buli lwonoozaala ino ate akulekera abaana babe mu numba, aye buli lwonoba ngaokola nga kino okaali awo. Kikuleeterako omusaadha yeena okuba nga afuna amaani, yamanya nti wanansasula school fees, wena ojagula uniform, owekigere. Nkubuuzeeku. Aye omukazi buli lwoba ng'ozira buvunanyizibwa, baja tuleka ino. Okidi nga Kurani eyogera ni Bayibuli yayogera nti abasaadha balina kukola ino ino, kitegeera? Batusanusa, ife tubayamba buyambi. Ife okukola kiyamba bo, kitegeera? Ate nze sente yange Kikuyamba. Omusaadha talina kugimbuuza ati sente yeri wani, bwene nandirya nandimalawo namusaba ebisigo. Fraga, bwe bukya kunkyo nimba nga njasaba musaadha wange esente d'enviiri ng'adizira, iwe kijja kikoba kuba tosiba nviiri. Wenze nga nze asiba enviiri, we bunakya kunkyo ninsaba omusaadha wange nti ndikwenda sente d'enviiri, nankoba nti adizira, nani ajja oboneka obubi? Aa, tikuboneka bubi, yena ida aswala. Eh. Kuba anavimba Kati ate kankobereku, mubaine. Ebiseera ebisinga like abasaadha baife gye bakolera Origin abasaadha tibenda ino Siya. bakazi baife nibajjayo. Ate weeno oluisi ojajayo pressure dikukubira eyo, ojabona alese emere nga ali kwesesa, ali kwemula, pressure dikukuba. Kati weenanirira, laga abantu nti omusaadha akuwa ate nga takuwa, nekituleetera okuba nga tukola, oba okitegeera? Kati aha, kati woba oli kunkoba nti abakazi nina okola ino nirire, kati bwemba nga tanteireirewo omulimu oba nga nziza bizinesi, nga nasoma emirimu gya leero ogidi bulungi, nga nasoma bulungi namala okusoma, aye ngaomulimu gukoze ekigubuze n'omusaadha alemeire okuterawo. Awo w'osevingira ku kameeza. Omukazi ate akameeza nga ali kuwa 5000. Ah, omulembe gw'enaku dino kibakaleka 5000, mukwano, bagirekera nabo omukyalo tibaba wa 5000. Oyo waba akuwa 5000, tambula oyire ewemu. Maama, abasaadha balijo abagaba olikuba Mukwano. 5000, basaadha baleka nusu lukumi mukene Nga wa kiki bitano nanaana da bibiri. Nga emmere erimu munamba. Mmere ki? Oja oikirira bwaife wasima. Ekirungi kasita bategeera nga eri omunimiro, zira kindi kyomukoba. Nze kinalayira sente yange, era nze ka nti mpi fine, sobola okuba nga oba nina, aye Ye bwida mu maiso bayinza okuuminga mu bufumbo lwa bukenge. Kitegeera. Kati Iwe awo ali eyo- wekengera wenka. Ah, ah. Ali eyo akweri asobola okwikiriza nti oliwagira nti abasaadha tubatemu Ah. akasente. Eya, abasaadha mubatemu akasente banaye ababoni baife abatubona ku Dr. Hussein. Abakazi mubatemu esente, nimwe abasaadha mutemu basaadha baimwe. Muleme kukodowala. Omusaadha ajja mukolere ku surprise, mugulire ku empale ng'eyo, mugulire ku saati. Oki, abasaadha bakuwa di boxer, okubaguliranga bu boxer buli ssaawa. Nze mugulire Bagulire ku empale. esaati, mugulire ku empale. Ja omugulire esuuti ajagaane. Mugulire Ye empale n'agafuna appetite. gyakwaniremu. Eh. Nze maama wange kankobere. Kati kankobere ku kino. Bw'onaabanga nti like nina okubaawo omusaadha takwana, ojja kufa pressure. Ah, ah. Obeere kidi? Nze? Bino byo, kasooka osidike nkobe. Bino by'obaawo. N'okuba oti, bano, Aha. ndiweze essaawa ebiri omusaadha tali kwira kamukubiri. Hello, gyebalese nga toli kwira. Dino ssaawa emeka? Wamubuuliza ye ojabitawa, ye olikola ki? Ebyo bijja aba ekisa pressure. Baawo, musaadha oba ayize oba tayize kyama. Ebyo kyanaku dino kye tuliku. Ah, musaadha Lwoba ademye. mune sente dezira kikuluma. Ademye akalwiba ati. Ng'omuloga. Ah, mukwano eidogo tirikola. Ah, ah, likola. Ate n'abasaadha leero batandika obekengera. Obeera kidi? Kutwekengera buti. Abasaadha tibakalogebwa kyenyinza okukuba. Ya. Ologa nga wakomekereza ng'era Kisinziira bikusigaire. musawo gw'ogiireku. Eh, abasawo bayibi. Kyenyinza okukuba Fraga, abasawo bayibi. Aye maama wange kyendikoba. Leka agine abasaadha. Ah, nze abasaadha nzira kyembakoba mweyagale, mweyagale. Buti. Omukazi atakola muwe kyosobola. Buti maama olikoba nti ffe otutenda kuta Omukazi ku basaadha atayenda kasente. kukola bawaka. Okola emirimu gyo gya waka kye banaakuwa ky'oba ojja Togaiwa nakyo. guno omulembe. Ya, guno omulembe gwa kukola. Mukwano lwoba tokola ojaboneka bubi ate ezira gya kwegomba. Buti ekyokoba abasaadha bamene bweje Emirimu mingi mujja munoonyeeko emirimu. Bw'otuma omukazi okukola oba ng'oli mu kuba nti omenya amateeka ga Katonda. Ah, ah, Tulina twagamenamena muntu era. yadaibwe. Ah, Fraga kankobozeeko. Yeah. Bukyanga ozaali oli mutuufu. Ah, ah. Tiri mutuufu. Tosobyangako. Nsobya. Amateeka twagamenamenera kati No. muzira kyemutukoba. Balina tulina olya muntu yo debwe kyova obona alina okeera 12 ng'ava mu buliri. Eh, Kitegeera. kwa. Nze ndi weddembe olamba paka Ate ssaawa leka 6. nkobere ku kino. Kitegeera. N'omusaadha kisinziirako eyajja omuwa. Oba ekyo. Yeah. Olikeera otenduke, osituke essaawa 3 ng'agiiri. Toli kusitukako otegeke breakfast, omupasingire ku lugoye. Oba kitegeera. Omubone daddy oyambaire otya olumye ekikalu naawo. Ekige, oli kweba, oli kulambala bw'owanika n'amagulu. Toli kwedukira ku nti omusaadha alina okunwa caayi. Olugoye lwe nalupasinzira lwajja okwambala ido. Kati ye anaafuna atya appetite egy'okuwanga esente dde? Maama ngeri yabatenda Toyenda kukola, abatitiibya. toyenda kumulabirira, toyenda kumupasingira, toyenda kumufumbira breakfast. Ajja atole appetite Wali y'okuwa sente. yabatenda abatiitiibya.